Э, Далла беркате доьзалхо хила хьох. Да, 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 дика дара. Далла везийла, дукха вехийла шиъ. Да, оцу деца бер ван дилар. Цунна оьшуш дацара? ХӀан-хӀа, турпал, дера ду цунна и шен сил дукха дезаш. Делахь а цо цунна новкъарло ца йира шен гӀиллакхах ца йоха. И хӀун бохург ду? Со-м ца кхета. Делахь ас дуьйцур ду-кх вайн Ӏадатех а, ламастех а лаьцна. Вайн дайшка дуьйна схьадогӀуш гӀиллакх ду иза. Воккхачу стагаца болчу ларамна, цунна гӀиллакх лоций а шен керахь баьргайта эхь хетий дуьллу зудчо и вахьа. Дада, кхин дуй вайн къоман иштта гӀиллакхаш? Дера ду, ас шуна уьш дуьйцур ма ду. Ткъа хӀинца маьждиге доьлху вай, молла хезий шуна кхойкхуш?